Gan, Gan. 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 Siapa tuh Gan. di depan ada yang ngetok-ngetok pintu? Jin. Oh, Ngetok-ngetok pintu. Gan, Gan. Nirin pulang, Gan. Ganggu-ganggu aja. Gan, Nirin pulang, Gan. Gan, Nirin pulang, Gan. Maaf, Gan, maaf, Gan, maaf, maaf, Gan. Maaf, Gan, maaf, Gan, maaf, Gan. Ini Mamat. Apa lagi kecil-kecil? Ini Mamat katanya, itu katanya jangan ayam-ayam, katanya iyang aja. Iya. Mamat. Nih, coba saya jajah kamar depan. Asik, asik. Alangkah nikmatnya dunia ku rasa saat ini, detik ini, karena hari ini hari pertama ku mengenal sorga dunia. Alangkah nikmatnya dunia ku rasa saat ini, detik ini, karena malam ini malam pertama ku mengenang apa arti wangi dunia. Teng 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 teng. Karena Siapa yang nyanyi di depan tuh, Pamir? BMF. Enak bener suaranya ya. Nggak enak, gue kayak kaleng rombeng. Pamir lagi berdua-dua lagi ngomong mesra-mesraan. Enggak, Pamir. Enak kan tadi kita mandi berdua? Enak, Pamir. Ya enak berdua gak Iya, nyenggang. enak sekali, Pamir. Mau mandi berdua lagi? Mau. Aduh. Nuri sayang nggak sama Pak Amir? Saya sayang dah, Pamir. Rasanya sampai gemeteran sama Pamir. Ya. Pak Amir lagi Pamir mesra-mesraan. cantik ya. Aduh, mesra-mesraan. Nuri kenal orang cantik. Cuman sayang sedikit hitam. Ya. Pamir. Ya. Pamir lagi mesra-mesraan katanya. Sama Pak Amir. Pamir, dong. Pamir. Sayang deh. Sayangnya katanya Pamir hitam. Nuri, Nuri. Ya, Nuri besok mau makan apa? mau makan cabai sama pisang. Cabai bilang. Ya. Makan nasi. Enggak, Pamir. Saya doyannya cabai sama pisang. Nuri. Ya. Nuri betah nggak di sini? Suaranya berdua. Betah sekali, Pamir. Pak Amir ngomongnya sama itunya berdua-dua ngomongnya aleman. Idenya katanya jangan ayam-ayam, katanya iyang aja, iyang aja. Apa itu siang? Kalau kata kita tidurnya jangan malam, siang aja. Berdua-dua. Pamir urusin saya dong, Pamir. Ngapain lagi ya? Ngapain lagi ya? Bininya. Ngapain lagi? Oh, perempuannya minta diurut. Bagus perempuan minta diurut, kalau Pamir minta diurut sambil ngurut beduk. Gan, Gan. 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 Siapa tuh Gan. di depan ada yang ngetok-ngetok pintu? Jin. Ngetok-ngetok pintu. Gan, Gan. Nirin pulang, Gan. Ganggu-ganggu aja. Gan, Nirin pulang, Gan. Gan, Nirin pulang, Gan. Maaf, Gan, maaf, Gan, maaf, maaf, Gan. Maaf, Gan, maaf, Gan, maaf, Gan. Ini Mamat. Apa lagi kecil-kecil? Ini Mamat katanya, itu katanya jangan ayam-ayam, katanya iyang aja. Aja. Mamat ngomong. Kenapa lu? Mamat minta diurut ngomong aleman itu katanya ayam aja, jangan iyang-iyang. Yang yang Elah, iyang-iyang, elah. lah Siapa lah? Siang-siang tidur gerah. Ini Dani siapa ini? Pamir jangan marah-marah dong. Iya, Yang, tunggu Yang. Lu ngapa sih? Anak kan. Asik kan suaranya merdu. Suaranya merdu ya. Merdu kan. Tapi nyemprotin ini kan. Pamir. Iya, Yang. Yuk, yuk. Bobo, tunggu Yang. Bobo, lu ngapa sih lu? Lu ngapa sih? Bobo. Bobo, emang kenapa gua bobo? Bobo. Lu kenapa? Bobo yang. Bobo. Yang yang. Iya, Iya, sayang. Itu Diem orang usir aja, Pamir. Kenapa? Itu orang usir aja. Oh, disuruh usir. Usir aja, Bobo. Ngomong jangan Lu ada di pasar? Nih, pegang duit 20.000. Lu ke pasar jangan balik-balik. Kalau perlu subuh baru balik. Saya? Jalan. Jalan, Jalan. Jalan. Ya, gua kan, buset. Dikunciin pintu. Bobo yang yang. Mat, Mat. Itulah Mat, orang yang dipanggil lama-lama awet muda. Muda. Tak tak selamanya ada orangnya Bu Pak Amir ngomongnya aleman. Aleman yang yang. Yang idui. Tapi suaranya enak ya. Merdu ya. Iya dong. Kan. Suaranya merdu apalagi orang itu. Begini Mat, Hah? kita jangan ganggu. Ayo. Sebab Pak Amir biar panjang umurnya. Panjang umurnya. Sebab kalau Pak Amir bata bingung pendek umur repot gua. Repot. Lagi kuburan sekarang kalau berada Pak Amir loh. Berapa meter dia punya lega? 8 meter. Siapa itu? Biarin dia aja umurnya panjang. Miriam pergi lu. Lu dia. Apa saja akan istrikan sudah 3 bulan mendatang belum juga ada panggilan dan Pak Jasa. Asik. Halo, Mat. Halo. Mip, gimana kita nih? Lu rame aja. Malu mana? Lumayan. Ada tuh. Lu gimana sih? Siang bawa sayuran. Gua udah makan sarapan sama sayuran kemarin deh tuh. Orang kata tadi di induk macet jalannya. Macet, lu Macet. biasa lo kalau gue Macet. dibelakangin gara-gara miskin gitu. Bukan Karena begitu, gua ngutang Po. gitu. Saya kan muter dulu kemari. Terus kemari gitu, muter, Po. Lu masih begini udah sampai ngebedain orang lo. Apa Oke. begini? Nih, kol, sayur kol tuh. Mak, mau belanja nggak nih? Pete, punya pete, duit pete, nih. pete ada tuh. Pete. Sayur lo deh, kembang kol tuh. Apaan? Payanya mana paya? Paya. Ah, Ayo. Aduh, sama cabai merah gitu kehabisan. aduh. Iya, Rok, mana cabe? Ada. Sayang sekali. Udah diborong sama orang sebelah itu. Diborong. Heeh. Buat apaan dia keborong? Tahu, dia kan Pak Amir kan biasanya kan mesen ayam. Iya kan dia nggak Ini doyan cabe. tumben-tumbenan. Dia kan nggak doyan cabe. Orang kata sekarang pesen. Rok, ada cabai nggak? Dibeli semua. Ya? Lu belinya mensaon di Papaya. pasar. Dibeli semua. Papaya ada 2 biji. Dibeli semua. Cuma dia mah kalau ngomong nggak ada koma-komanya, terus aja Iya, nyerocos. belinya mensaon kali di pasar lo belanjanya, dibeli sama dia seon. Setengah kilo. Lagian dagang setengah kilo siapa yang beli? Ya modalnya mana, Po? Lu modal lu dikemanain aja, Rok? Itu juga saya heran sama Pak Amir. Kenapa sih selalu Heran sama Amir lu. Makanya Kenapa? tuh selalu cabe, pepaya, selalu seneng. Selalu mesen mak lu tiap pagi begitu. Oh, katanya ada piaraannya sih. Iya, dia doyan. Piarannya Oh, lu pantes Bang Nirin kemarin bilang itu. Iya, yang tadi lu bilang, Mat. Bang Nirin bilang kan, Pak Amir kamar terus gue ngobrol. Ngedekem terus ya. Oh, Betul Terus kalau itu ngobrolnya pas, tuh. saudara. Sama ini nih suaranya merdu. Lu dulu lu kata dekem terus emang dia ayam ngerem. Bukannya ngerem. Jadi kamar aja gitu. Iya. Kadang-kadang suaranya ada kedengeran tuh suaranya walah merdu. Bener-bener merdu suara. Oh, Apa Pak Amir bilang begini? Sayang, diam ya sayang ya, diam. Ayo nyanyi lagi, nyanyi lagi. Dia nyanyi lagi. Bener suara hebat bener. Nirin bilang ya, orangnya cakep. Namanya hampir sama. Pikir-pikir namanya sama kok. Si Nirin Bang Nori bisa ada di bilang sini. orangnya cakep dia pernah lihat. Hah? Dia pernah lihat bilang. Hah? Ya, saya kan kasih kata si Nirin. Dia juga belum pernah lihat. Ya nggak tahu, saya kata bilang gitu. Tapi saya dengar sih di jendela tuh, kayak bisik-bisiknya merayunya hebat bener. Iya namanya siapa? Nama gue gitu, Eti. Namanya Nama Mbak tadi. Mbak Nuri. Bukan. Hah? Ah, Nori. Lu nyundut gua tahu. Nyundut nama apa saya? Nyundut nama apa? Emang kompor sundut Bang Oh, Koro. kompor. Oh, lu menang-menangin aja si Puro lu. Emang bener kata Bang Nirin. Oh, tanyain aja. Menangin. Bukan. Bang Nirin tuh nggak boleh masuk ke kamar Pak Amir. Ada kompor. Pak RT, apa kabar Pak RT? RT, tumben. Waduh, Mat, Ngomong-ngomong mana stempelnya? Bukunya mana? ada yang dicari nih. Ayo cari. Siapa? Mali, Mali. Kau nanya mana? Mali masih tidur, Mali. Mali bilang tidur di sini. Masih Tidur di mana? Di mana dia tidur? oh, tidur dari jam berapa dia? Tidurnya dari jam berapa dia? Pak RT apa-apaan sih nanya di sini si Mali tidur dari jam berapa? Ma. Emang ini rumahnya? Apaan Pak RT? Bangunin ke baba lu. Baba yang mana sih? Baba yang mana? Baba dari mana, Mat? Oh, ada bapak tirinya. Lah RT rumah tawanya sengirang teh. Le. Mali. Bangun lah udah siang kan udah jam berapa nih? Si Mali nggak ada di sini. Hah? Mali nggak ada di sini kan bukan rumahnya. Masa dia tidur di situ? Ini Aduh, sama sekarang dandan terus. dandan emang udah musiknya perempuan mah mesti dandan teh. Ya, yang penting suka sama suka. Pantesan Pak RT mau belanja bikin sayur lodeh tuh kelapanya. Lu jangan ngomong lu, gua Beli sama sayuran apa? Beli sayuran apa? Nyari ini paya sama cabe emak tuh. Bukan sayur lodeh. Kali biasanya sukanya ini terong. Mali Siapa? Terong kecap dia mah suka. Si Mali nggak ada di sini. Terangin kenapa sih, Ro? Bilangin kenapa sih, Mak? Mana saya tahu kan saya baru datang. Pak RT difitnah nih. Pak RT, jangan nanyain si Mali di sini. Nanti kata orang-orang benar aja si Mali ada di sini tidur di sini. Itu orangnya mana sih? 3 hari itu. Lain lagi ngomong sama si Kuro. Tahu.